Oke, follow iki lho. Wis kate budal lho. Oh ini yo. Iki Pak Ketu. Lagi turunan yang matang ya Pak Ketu. Kemana Andi? Sing main mau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 nih. Ayo 12. 12-an. Kepang ae. Lho. Lerene, Cuk. Montore loro. Cuk, menara, Cuk. Mas Play, ojo mau Mas Play. Cuma apa? Kan bonang ngarep ae, Kon. Awas kabel. Kena cara gitu Play. Well. Oh iya, tak kepan Play kan. Ngadas. Kameramen selamat. Nek ngadas sih bolo. Kau wabu itu eramu. Tapi nemenan sing winginane yo. Mas Kontrol. Adem pol. Adem tapi ngedok. Hah? Ya adem tapi ngedok tuh. Oi. Ngadas bolo. Mas sepilo pas di Bromo. Sepilo Gunung Bromo, Gunung Kelut. Enggak trimo. Itu Gunung Semeru iku. Kok Gunung Semeru nek ora ketok ah. Gunung Semeru iki. Semeru. Ya Semeru iku. Ngadas. Oh iku ya lho. Ngadas. Kok Mas Rehan yo. Dewi sudah. Iki Mas Opel iki kate nanti Mas Bel. Nanti. Adan. Iki Banteng Anjok Bromo, Gunung Kelut. Mas Opel. Mas Opel. Tetap semangat. Sing penting Banteng. Berat. Ada iki berat nang Bromo. Sanes. Oh iya sanes berat. Ayo kalau cuaca di Bromo. Di Bromo. Can hijau. Bersama teman-teman loh. View-ne Jan, jos. Yo Ji. Jos toh. Wih. Mas Fauzan sudah bangun guys. Mas Fauzan sudah bangun dari tidurnya di dor. Ya apa ya lek ngusungi rabuk koyo. Emang sudah gila. Gunung Bromo, Gunung Kelut. Amping. Ndeh. Oh iya. Ada gugu guys. Miau. View Gunung Bromo loh. Gitu. Wes rekreasi tenan. View-ne ngene iki, nyuri niki lho. Nyuri ah. Nyuri ta. Masa bandengan wis. Ya nyuri iki. Mas Play, apa Mas Play? Ya apa? Nyuri yo. Nyuri. Wes.
view-ne Gunung Bromo lho. Iku lho Gunung Bromo lho. Oh, jan sip Bromo e. Nah, iki anjok Bukit Bantengan iki rek. Iki jenenge Bukit Bantengan iki. Iki Bukit Bantengan. Sing gak ero Bukit Bantengan ya iki Bukit Bantengan. Bukitnya no kono. Renge sae. View-ne rek. Gila sih. Mas Revina. Oke, Regi. Memasuki desa Ranupane. Kipolo. Oke. Masih bersama Mas Bleh Limusin original dan masih ada Mas VY. Mas VY sing duwe doyo. Kudu donya lho rek yo. Doyo. Ke doyo. Juru kunci. Dirat kene. Oh, di kono belanjaan belanja. Yo. Tur. Turi. Pome Mas Ayu, Mas Ayu. Ayo. Loh, saya bertani bolo. Loh, bertani. Oke, kita wis anjok nih gini loh. Anjok di Ranupane. Ya dah, saiki dah. Sama Mas Bleh. Oh, Mas Bleh. Ini golek awak dingin dulu nang Ranupane. Ranupane lho. Cosra, tahu gak sip? Awak dingin. Silir.